tere hommikust. Hommik. Tere hommikust, Josep. Hommik. Kuidas sa magasid? Enam vähem. Sa kunnalt filmid kogu aeg, reisel kamera kogu aeg näos, üldse olla ei saa, tead kunnalt väisse. Hommiku aeg tõusin üles, kohan kamera näos ja kõtuni välja kunnalt. Josep, mis hommiku tegiks sööd? Jogurtit teel? Jah. Ja mis sa praegu teed? Vaatan eilsest videoid ja pilte. Kuidas sul tunne on praegu? Natuke närvis on näe, jah. Loodame, et läheb kõikesti. Üta uuesti. See oli konkurentide töötamine. Thank you.
Sisse sõitsid kurvi kohe, klõps, klõps. Hästi rahulikult sõitsid. Red Plate, Joosep Pärn, Suomen mestari. Tulin Eesti kui Soome meistriks. Ma teadsin, et mul on 10 punkti vahet ja pean ühes sõidus olema teine, teises võin siis olla kolmas. Kui esimest sõidus sain startis hästi minema, siis proovisin muidugi esimese koha peal olla, aga arsti kaotasin ära pidurin ning kukkusin. Olin teine, siis võitis kohe palju pingid maha. Järgmises sõidus samamoodi sain startis esimesena minema, aga tekis probleeme tsikliga. Teises sõidus oleks vajanud panna uus kett, aga mul ei olnud panna ja siis läksin vana kettiga peale, aga see oli viga. Lagunes natuke väljalise asjaks. Aga KTM sitke masin vedas lõpuni välja. Suutsin sõita kolmanda koha peale üle finissioone, mis tähendas seda, et võitsin ka Soome meistri tiitli. Väed rahul. Ei saaks rohkem rahul olla minu arust. Kõik läks nii nagu soovisin. Ma ei tea, kaamerirm tuli niimoodi peale põnega, et mitte midagi ei oska öelda. Aga Joosep, mis sul öelda on? Mis? Ma ei kuule hästi.